Көннөрү үтүе киһи бэртээхай бэйет талааннаах тылбаашчыт Валерий Георгиевич Черяев аксынньы 11 күнүгэр төрөөбүтэ сүүсүөн сааһа буолар. Ол курдук Валерий Черяев саха литературатыгар 30 сыллардаакка чаҕылхайдык киирбитэ. Кини литература барыжаанырдаргар үлэлэспитэ. Тылбаашчыт быһытынан саҥа суолу арыйбыт элбах үлэлэрдээх. Хорон эхлээгин олохтоох библиотекатыгар Валерий Георгиевич Черяев туттаһа дьыбыт билетин машинката, элбэх бэчээттэммит кинигэтэ, махтал суруктара биһиги библиотекабытыгар харалгысыгар.